Qan ber, ömürni qurtar! Paytahtnıñ Ahmadit hastahanesinde 50 donor yol qazasında yaralanğan balalar içün qan berdi. Aktsiya Yol areketi telükesizlik aftası çerçivesinde ötkerildi. Qan berüv merkezinde mühbirimiz de bulundı. Tafsilâtlıca levhamızda. Katerina oğlu ile beraber qan berme merkezine açılışından eki saat evel keldi. Nevbette, yedinci. Bir qaç yıl devriye polisinde çalışıp, böyle yardım ne qadar müim olğanını özü bile. Mne prosto hoçetsa pomoç. Men sadece yardım etmek isteyim. Eger qan berip, bir kimsege yardım etip olsam, pek hoşnut olacam. Qız endi üçünci kere donor ola. Hastahanege er yarım yıl kele. Kimerde özü, amma bu sefer zenaatdaşlarınen beraber. U nas est svoy çat. Bizde öyle bir çatımız bar, adı Donor Kıyiv. Anda vaqıt-vaqıtta kimge qan kerek olğanı, ne yerde onı bermek mümkün olğanı aqqında malümat yerleştirile. Bala hastahanesinde qan berüvi Ukrainadaki yol areketi telükesizlik aftasına bağışlandı. Bu yerde donorlarğa daima muhtaclıq bar. V naşey lekarni. Bizim hastahanemizde qanğa muhtac olğan pek çoq bala tedaviylene. Çeşit kategoriyalar bar, em onkologiya hastalanğan balalar, em acele cerrahlıq operatsiyasında muhtac olğanlar. Anketanı toldurmaq ve episi talillerini bermek içün Yekaterina bir buçuq saat sarf etti. Teşkerüvni muvafaqiyetnen keçti. Berem dozu. 450 millilitr qan alamız, bu standart doza. Protsedura on beş daqiqa devam ete. Oşuşeniye kak bylo. Er şey yahşı, başım aylanmay, keyfim de güzel. Er şey güzel. Qan bermek içün Yekaterina üç saat sarf etti. Qalğan vaqtını o ailesi ile keçirecek. Donorlarğa devlet qoşma raatlıq kününi bere. Yekaterina bu künni tatillerine qoşacaq.